Мостай Карим, шулай башлана яшәү. Тормыштың ғәдел канунын, ул да аңлай шул килеш. Ердә яшәгән кеше имгәкләмәскә тейеш. Сәпсек балаһы шикелле бәүелеп тора ул башта. Һәм кескәй күҙҙәрен ҡыҫып, ҡулын һуҙа ҡояшҡа. Гүйә ҡояшты саҡыра, төш һин бында, төш ергә. Үлән өҫтөнән йүгереп, уйнап йөрөрбөҙ бергә. Сеү, ҡапҡаға килә бала, ә ара ниндәй йыраҡ. Атлаған һайын аяҡтар баҫа ышаныслыраҡ. Сыға ир бала ҡураға, имгәкләп, тупһа аша. Ергә тигәс табандары, тып итеп аяҡ баҫа. Ҙур юлға килтерер уны ҡуранан сыҡҡан һуҡмаҡ. Һәм ҡапыл йыһан сиктәре киңәйеп киткән һымаҡ. Донъяның иң тәүге юлын тап шулай башлай кеше. Тап шулай башлана уның йәшәүе бөйөк эше. Һәм ғүмерлек йылы биреп, ике күҙ баға уға. Донъя һинеке, сөнки мин бирҙем һине донъяға.